Salam alaikum les amis. Alors, اليوم غادي نهضروا على الكونكور دو ريكروتمون نتاع CHU le centre hospitalier universitaire اولا المركز الاستشفائي الجامعي. دونك ديجا دويت على الكونكور دو ريكروتمون étatique نتاع l'ONCF. دونك غادي تلقاو لي ديتاي نتاع لي كيسيون اللي تيتحطوا. alors بالنسبه للCHU donc كيتحطوا دو تيب دو تيست. كاين لو تيست دو سبيسياليتي كيكون فيه دي كالكول سولون لا سبيسياليتي ديالكم الا كانت كتحتاج دي كالكول، كيكونوا فيه دي كيسيون اللي زعما بلوز ابروفوندي دونك خاصكم تكونوا ديجا موجدين مزيان ليه. وكاين ان دوزيام تيست هو ان كيو سي ام، كيكون كيو سي ام ماشي سيستيم كنديان، دونك كيو سي ام عادي نورمال على لو سيستيم دو سونتي او ماروك، يعني تكونوا عارفين لي شيفر كلي نتاع لو سيستيم دو سونتي. Alors, donc, la première question في الQCM كانت على les valeurs de système de santé. Donc, قالك شنو هما les valeurs de système de santé. عطاوك plusieurs choix وانت خاصك تكوشي لو بون شوا. دونك هنا هادشي اللي حطيت لكم هما les valeurs نتاع le système de santé. Donc, les valeurs ديالو عندنا l'équité, la qualité de soins, l'universalité, la solidarité, l'efficacité, le respect de la dignité humaine, la responsabilité et la transparence, l'adaptabilité et l'innovation. Alors, une autre question, كانت على شنو هما les dimensions de qualité selon l'OMS. Donc, l'OMS déjà هو l'Organisation mondiale de santé. Donc, شنو هما قالك les dimensions de qualité. Donc, les dimensions de qualité هما la sécurité, l'efficacité, l'efficience, l'équité, accessibilité, l'acceptabilité et la rapidité. Une autre question, كانت شنو هما les sources de financement la plus importante de notre système de santé au Maroc. Donc, منين كان فينانسيو يعني كان مولو لو سيستيم دو سونتي ديالنا اون جينيرال تتكون من البودجي د ليطا. هادو كيكونوا لي بار برينسيبال من البودجي د ليطا، اون بلس كيكونوا لي كوتيزاسيون نتاع لامو و تتكون اوسي لو كوتيزاسيون نتاع الرميد و لو بايمون دي ميناج نتاع الناس. دونك هاد لا كوتيزاسيون الا بغينا نعرفوها اون بورسونتاج دونك عندنا هنا 50% دي ميناج، 25% نتاع لامو و 22% نتاع ليطا. و ابريسيزي باش زعما نوضح لكم ان هاد لي بورسونتاج هادو اشاك فوا تعاودوا تقلبوا، حيت هاد لي بورسونتاج كيتبدلوا سولون بليزيور كريتير. دونك il faut à chaque fois تشيكي وتعاودوا تقلبوا تفيريفيو هاد لي بورسونتاج. alors قالك شنو هما لي ديبونس globales du système de santé au Maroc. دونك هي ما بين 5.7 حتى 6.5 من لو بي بي، و توجور عاودوا فيريفيو هاد لي بورسونتاج. شنو هما لي ديبونس دي ميناج. قالك لي ديبونس دو ميناج ne doivent pas dépasser شحال de 20% à 25%. قالك شنو هي لا فورمول دو كالكول نتاع لا كاباسيتي ليتير. دونك هي لا population cible fois le temps d'hospitalisation fois la durée moyenne de séjour. قالك شنو هي la loi relative à l'assurance maladie au Maroc. Donc هي la loi 6500. قالك شنو هو le taux de remboursement des médicaments total pension privée et publique. Donc كاينين certaines questions اللي صراحه تيبغيو تكون عندك تكون قلبتي مزيان وكروزيتي، حيت بحال هاد لي طو هادو صراحه زعما قليل اللي غادي يقول انه يمشي يقلب على هاد لي طو دو رومبورسمون. دونك سي تحطوا با مال دي كيسيون على الرومبورسمون. دونك هنا بالنسبه لهاد لا كيسيون راه هي ما بين 70 حتى 100%. alors قالك شنو هو لو طو دو رومبورسمون دو كينيستيرابي، هو ما بين 70 و 80%. قالك شنو هو لو طو دو رومبورسمون دو بروتيز اون بوبليك. كاين دو تيب دو بروتيز، كاينه لا بروتيز اورثوبيديك ما بين 70 و 100%، و لا بروتيز اونتير ما بين 60 و 80%. قالك شنو هي لا فونكسيون نتاع لا سونتي بوبليك، شنو هي لا فونكسيون ديالها. دونك لا فونكسيون ديالها
il y a la surveillance de la santé, la prévention des maladies, la promotion de la santé, l'accès aux soins, évaluation et qualité des services, la gestion des crises sanitaires, la recherche et l'innovation. Le décret relatif au conseil infirmier. On voit le décret numéro 2-12-127. Alors, l'autre question, quel est le pourcentage des décès au Maroc suite aux accidents? Donc, le nombre كان هو 4024 décès ou l'augmentation par rapport à l'année précédente كانت هي 5,37. Donc هاد les nombres وهاد les pourcentages toujours عاودوا vérifier على حسب العام اللي نتوما فيه حيت ça change. Alors le pourcentage de mortalité infantile au Maroc. Donc كانت 18 décès pour 1000 naissances vivantes. هذه تقدروا تحولوها البورسنتاج. Donc le pourcentage de mortalité هي 18 على 1000. يلك شنو هي la durée moyenne de séjour hospitalière. Donc باختصار هي la DMS, la durée moyenne de hospitalier de séjour hospitalière هي la DMS, donc ما بين 5 à 6 jours. Alors l'autre question كانت là شنو هو l'objectif économique de la santé au Maroc. Donc il y a la couverture sanitaire universelle, l'amélioration des infrastructures de santé, le renforcement des ressources humaines, la rationalisation des dépenses de santé, la promotion de la santé publique et la collaboration avec le secteur privé. Donc bien sûr, هنا كيعطيوك plusieurs choix. وانت الا كنت déjà عارف l'objectif économique راه déjà كتكوشي la bonne réponse. قالك شنو هي la régionalisation de santé au Maroc. Donc la régionalisation هي la décentralisation. Donc il vise à rapprocher les services de santé des populations, notamment dans les zones rurales et éloignées. Donc la régionalisation ou la décentralisation شكون اللي كيجريها كتجريها l'ARS. L'ARS هي l'agence régionale de santé. قالك شنو هما les KPI يعني les indicateurs de performance نتاع le système de santé selon l'OMS. Donc les KPI كاينه la couverture sanitaire universelle هي CSU, كاينه la proximité des établissements de santé, كاينه la mortalité infantile, la mortalité maternelle et le taux de guérison pour les maladies spécifiques. كاين le taux de vaccination, la détection précoce des maladies, le système de gestion de la santé, كاين le temps d'attente ou le taux de conformité au protocole clinique. Donc هادو كاملين دي KPI اللي حطاهم l'OMS. قالك شنو هو un hôpital en régie. L'hôpital en régie désigne un modèle ou un établissement de santé est directement administré par une entité publique comme l'État ou une autorité locale. يعني تكون هذاك l'établissement يعني administré ou la géré من عند واحد l'entité اللي publique. قالك شنو هي la loi cadre numéro 3409. La loi cadre 3409, c'est une loi marocaine qui établit le cadre réglementaire pour la réforme du système de santé national. قالك شنو هي la date de création تاع SAMU. هي 1996 numéro نتاعهم هو 15. قالك شنو هو l'intérêt des KPI في la santé. Donc les indicateurs de performance في le système de santé لا يصلحوا. Donc il permet d'identifier les faiblesses des processus de santé et sécurité au travail de votre entreprise et de valoriser vos réussites. Donc voilà, هادو كانوا كاع les questions اللي تحطوا في le QCM نتاع CHU. Donc il a بغيتو d'autres tests, d'autres plus de détails elle a le test technique. كتبوا لي في le commentaire, تابوناو وخليو like ou bon courage les amis.